Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Perkenalkan, kami dari kelompok 2 atas nama Fathul Jannah, Sikatul Aidiah, Happy Yulia Santi, Haryani, Iin Mayasiwi, Indri Yuliani, Laili Fajar, Lina Puspita, Listiani, Masjidah, Mastiah, dan Mujahadah. Kami dari program studi Sarjana Terapan Kebidanan Sekolah Tinggi Ilmu Kesehatan Karya Husada Semarang tahun 2020 dengan penguji Ibu Dosen Heni Wijayanti, SSIT M Biomed. Kami akan mempresentasikan materi dan video tentang masas Kamenkul atau masas bayi dengan batuk pilek. Baiklah, kami akan mulai pengertian masas Kamenkul atau masas batuk pilek. Pijat atau masas batuk pilek adalah teknik pijatan yang dilakukan pada bayi untuk membantu menyembuhkan batuk pilek yang terjadi pada bayi. Penyebab terjadinya batuk pilek pada bayi. Batuk berdahak pada bayi paling sering disebabkan oleh infeksi virus atau bakteri yang menyebabkan flu atau batuk. Pada kondisi ini, bayi dapat merasakan gejala seperti batuk berdahak, sakit tenggorokan, hidung tersumbat, sakit kepala, sakit otot, tidak selera makan, dan demam ringan. Bayi yang masih sangat muda akan sangat mudah untuk tertular. Patofisiologi batuk pilek. Batuk pilek atau Kamenkul adalah infeksi primer nasofaring dan hidung yang sering mengenai bayi dan anak. Penyakit batuk pilek juga dapat mengenai orang dewasa, tetapi berbeda karakteristiknya. Pada bayi dan anak, penyakit ini cenderung berlangsung lebih berat karena infeksi mencakup daerah sinus paranasal, telinga tengah, dan nasofaring disertai dengan demam yang tinggi. Sedangkan pada orang dewasa hanya terbatas dan tidak menimbulkan demam yang tinggi. Maka dari itu, bisa dilakukan pijat Kamenkul untuk membantu meredakan batuk pilek pada bayi. Manfaat diberikan pijat Kamenkul adalah yang pertama, menimbulkan efek memberi rasa nyaman pada bayi, kemudian membantu bayi mengeluarkan lendir, dan membantu bayi lebih rileks saat tidur. Mari kita menyaksikan video tentang pijat Kamenkul. Selamat menyaksikan. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kami dari kelompok 2 akan memperagakan pijat batuk pilek atau Kamenkul. Selamat menyaksikan. Waalaikumsalam. Silakan masuk. Sebentar ya Bu, saya nama saya Bidan Jana, Ibu. Iya, itu pasti. Nah, Bu, apa yang saya katakan? Ini Bu, anak saya itu batuk pilek. Saya itu kasihan sampai itu engah-engah gini. Udah bisa bernafas Bisa bernafas. Sudah berapa hari Bu batuk pilek? 2 sampai 3 hari ini. Sudah dikasih obat apa ya? Belum dikasih apa-apa, cuma dikasih minyak kayu putih. Oh, anjing. Baik. Ini nanti bisa langsung sembuh Bu. Oh ya, insya Allah Ibu. Tapi Ibu harus telaten, jangan hanya sekali toh nanti diulang. Nanti saya ajari, nanti saya
Terlebih dahulu, tuangkan minyak oil ke dalam kedua tangan. Langkah pertama, melakukan gerakan toward big nose and under the cheekbone. Nih ya Bu, ini tarik ke atas, terus turunkan lagi. Ya, 1, 2, 3. Ya, melakukan gerakan check raindrop. Ini ya Bu, cek raindrop. Nah, kita ketuk-ketuk. Ya. 1, 2, 3. Melakukan gerakan open book. 1, 2, 3. Ya. Gerakan yang keempat yaitu melakukan gerakan butterfly. Gerakan yang keempat butterfly ya. 1, 2, 5. Melakukan gerakan topi-topi interkostal. Chest raindrop. Gerakan yang ketujuh melakukan gerakan back and forth. Back and forth ya bikin. 1, Sisak. 2. Gerakan yang nomor 8 melakukan gerakan sweeping neck to bottom. Tangan kanan kita menahan bagian pantat, dan tangan kiri massage dari leher sampai ke bawah. 1, 2, 9 melakukan gerakan sweeping neck to feet. Melakukan gerakan back circle. Gerakan nomor 11 melakukan gerakan back raindrop. Melakukan gerakan back raindrop. Langkah nomor 12 melakukan gerakan